хӕсты стыр вазыруохта советон адӕм уӕхсчытыл. Уӕд Советон Цӕдисы адӕмтӕ кӕрӕдзи фарсмӕ ӕнгом ӕрбалӕудзысты сӕ Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕраппонд. Цъус хайбавӕрд нӕ бахастой ацы уӕлахизмӕ Ирыстоны хъӕбатыр фӕсивӕд дӕр. Фыдӕй баззад ирон адӕммӕ. Фӕдисы хъӕр фӕцыд, уӕд фӕдисы фӕстейӕ ма баззай. Ногӕй та сӕ зӕрдыл ӕрлӕудзысты куырыхон Къостайы ныхӕстӕ. Цӕмӕ-фӕлтау мӕгуыр адӕм, цагъарӕй знагӕн туг калӕм, фӕлтау нын амӕлӕт хуыздӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг йӕхи иууыл арӕхстджындӕр ӕмӕ ӕхсарджындӕр разамонӕгӕй чи равдыста, уыдонӕй иу у, дунейыл хъуыстгонд кӕй ном у, уыцы балхонӕг, Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар, монголты адӕмон хъайтар Плиты Иссӕ Александры фырт. Иссӕйы фыдӕлтӕ ӕрцыдысты Рукъӕй. Чысылӕй фӕстӕмӕ Иссӕйӕн йӕ ирысты дӕр бӕллиц уыд бӕхыл бадын, ӕмӕ йӕ царды бонтӕ дӕр арвыста барӕгӕй. Суанг ма сси бӕхджын кавалерийы командӕгӕнӕг дӕр. Иссӕйы тохы фӕндаг фӕцыд Мӕскуыйӕ Сталинградмӕ, ӕппӕт Украинӕйыл, Молдавийыл, Румынийыл, Чехословакийыл, бахӕццӕ суанг Берлины онг. Йе фсӕдтӕ та кӕддӕриддӕр цыдысты разӕй. Мӕнӕ цы загъта Иссӕйы хъӕбатырдзинады тыххӕй маршал Василевский. Иссӕ хӕсты рӕстӕджы йӕхи равдыста ӕцӕг хъӕбатырӕй. Знаджы ӕнӕнхъӕл цӕфтӕ чи кодта, ахӕм ӕфсӕддон разамонӕгӕй. Дивизийы ӕвзыгъд командирӕй. Бӕхджын механизацигонд къорды намысджын разамонӕгӕй. Ӕфсӕдтӕн лӕвӕрдта арӕхстджын разамынд. Иссӕ разамынд цы хӕйттӕн лӕвӕрдта, уыдон састы бынаты никуы баззадысты. Знаджы ӕнӕнхъӕлӕджы бӕрзӕйсӕттӕн цӕф ныккӕнын уыдис Иссӕйы хӕстон миниуджытӕй иу. Иссӕйы хуыдтой инӕлар размӕ, хъавыд ӕхсӕвыгон ныббырстытӕм, зыдта, знаг ахӕм ныббырст кӕй нӕ бафӕраздзӕн ӕмӕ састы кӕй баззайдзӕн. Диссаджы цау ӕрцыд Иссӕйы Сталинграды бынмӕ. Сгарджытӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕ знаг йӕхи цӕттӕ кодта тыхджын ныббырстмӕ. Иссӕ сфӕнд кодта сӕ разӕй фӕуын. Ӕнӕнхъӕлӕджы сӕм фыццаг ныббырсы. Ацы хъуыддаг бамбарын кӕнын хъуыд нӕхи ӕфсӕддонты иннӕ къордӕн дӕр. Фӕлӕ куыд? Радиограммӕ адӕттӕн нӕй. Немыцӕгтӕ уайтагъддӕр бамбардзысты хабар. Ӕмӕ уӕд Иссӕ фӕдзурын кодта, штабы чи службӕ кодта, ахӕм ирон лӕппумӕ. Иронау радзырдта фӕндур, ӕмӕ Иссӕйы хъуыдыдзинады фӕрцы знаг йӕ бынатӕй тард ӕрцыд. Иссӕйы тыххӕй баззад ахӕм ныхас, зӕгъгӕ, Иссӕйы нӕмыг нӕ хызт. Цыфӕнды зын сахат дӕр цыма ӕппындӕр ницы тас у, афтӕ уыд йӕ бакаст. Ӕппындӕр ницы хуызы стыхстаид. Госпиталы хирург Анастасия Булавина йӕ мысинӕгты мӕнӕ куыд зӕгъы. Цӕфтӕй кӕй нӕ афарстаис, командыгӕнӕг кӕм ис, се ппӕт дӕр лӕвӕрдтой иу дзуапп. Цы лӕджы мыггаг у, тӕссагдӕр кӕм у, йӕ къухӕй иуылырдӕм хӕссы. Уӕлахизы боныл Иссӕ сымбӕлд Прагӕй, уӕд ыл цыд 35 азы. Иссӕ канд фӕлтӕрд инӕлар нӕ уыд, фӕлӕ уыд йӕхимӕ стыр бӕрндзинад чи исы, ахӕм адӕймаг. Фӕцис Дыккаг дунеон хӕст. Райдыдта уазал хӕст. Уыцы рӕстӕджы ӕрмӕстдӕр Иссӕйыл баууӕндыдысты ядерон хотых. Иссӕ кӕрон скодта Карибы тыхстдзинӕдтӕн ӕмӕ ӕрурӕдта ядерон хӕст.